Нылпиос пайдалыко луо соку, куке малпанъёссэс улонэ пыӵатыны быгато. Со понна ужез радъяны дышетсконо. Нош мерлыко вотэс — со кенешон-вераськон гинэ ӧвӧл, со ӵектосъёсты пыӵатыны инты. Та темая возьматон урок нуэ Ижкарысь столичной лицейысь вожатый Анна Телегина. Педагог луон вире пыӵамын луыны кулэ, шуэ. «Педагог года Удмуртии» конкурсын егит дышетӥсь устоосыз пӧлы ӧз пыры, но со могӟет ӧвӧл, шуэ. Мне, наверное, немножко не хватило опыта, потому что у меня есть напарники, которые 14 лет преподают, 16, а у меня всего стаж 1 год. Но я думаю, что мне есть чему учиться. Я очень рада, что у нас был такой сплочённый коллектив. Я набралась каких-то вот новых навыков, знаний, фишечек. И считаю то, что в будущем я смогу это всё применить в своей работе. Англи кылъя одӥг, историяя но математикая быдэн кык дышетӥсьёс. Элькунамы тужгес но устоен лыдъямын. «Учитель-мастер» номинацияя туннэ вожвылъяськон мынӥз. Отын туэ 300 пала дышетӥсьёс ӵошатскизы. Та конкурс 15 ар ӵоже мынытозяз сомында мылкыд карисьёс ноку ӧй вал, шуо радъясьёс. Самый зол учительёс озьы татчы люкамын, соос вить кузя, и сизьым экспертъёс, соосты тани кык нунал уже проверять каро, соос урок возьмато, методический семинар, ас мар быгатэмзэс возьматыны кулэ, ну, кышкало, кышкало, хоть кыӵе дырыз луэ, ну, милемлы кулэ шедьтыны, кин самый луоз зол дышетӥсь, и сое уже Москвае дасяны. Нылпиосын дискуссия нуыны быгатон, ас методиказэс ужын кутон — та эскерон критериос пӧлысь кӧняез ке гинэ. Дышетӥсь котыр ласянь туала куронъёслы тупась луыны кулэ. Вормись вожвылъяськонлэн Россия люкетаз пыриськоз. Нош элькун кивалтэтлы луыса коньдонэн кузьым солы туэ шӧдскымон тросгес висъямын луоз. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».